ubu ngubu hari ikintu cyari kimaze iminsi kivugwa Prophet Modeste yarahukanye ijambo ryaje rivahe ryaje riganahe bo numva ashaka kumenya source yayo ukuri ko kuvuga ati Modeste yawe kigwa niyo kendo cyane bakakuvuga kutari wahukanye hazi iki muri wewe na cyane ko wamuhagaze imbere yabo bantu uhubwo butumwa kugira ashobore gukora Maria nukuri nta na kimwe nakubwiye je nabaye forme ndi umwana muto ko nigeze kuvugwa ko nigeze kuvugwa neza kugenda uko nuko igihe kimwe bigeze kuvuga ko ntavutse ariko havutse igikoko hejuru ndi umuntu hasingira amaguru ngira waravutse bakwita igikoko ko hejuru na ukiri mutonya aho nari mvutse kwa ngeskendo nyinshi kuri mutonya wabyumvise kubera ko Yesu akunzi ba Star TV amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye mwese ndazi ko muri benshi mudukurikirana ndetse mwana dukunze munadukundira ibikorwa byacu kenshi namavuga ati shigikira ibikorwa bya Star TV udashigikira izina ryanje kwera ko izina ryanje rigufasha kurondera kumbure biriya bikorwa hamwe hakuzanira hano kumbure ushobore kubikurikirana Yesu amazina yanje ni Star Boy the Ship yini Star TV all the way from Burundi East Africa ndetse no kwisi yose dukorera hose tuba duhari so mu bwa Star TV neza na neza cyari igitondo ciza cyane ariko kandi ni igitondo ciza cyane twashoye kubona mu byiza byinshi bitandukanye twashoye guhura n'abantu benshi bakomakomeye haba mu ruhande rw'abakozi b'Imana haba mu ruhande rw'abakozi beza cyane ariko no munsi mu bwa Star TV turi kumwe n'umupapa ndazi mwese muramuzi cyane muramuzi cyane numwe mu bantu mukunze kubona kuri zino mbuga kwera ko aratahura ati imbuga n'igiki aratahura mbega ino message ndayitanze kuri no televiziyo kanaka cyanye haba kuri Facebook ana hari ya message iraza gushika so nibaza ko ico nico novuga ari point for kuri we kumbure kwera ko abantu twese dufise uburyo dushobora gupartager ubutumwa bwacu so reka rero tumwakire ni ku munsi wa mbere ariko kandi twagiriye ibakwe kubona twakiriye umukozi w'Imana bisigura ko ashobora no gusengera ibikorwa bigiye kuranga ino semene ibikorwa bya Star TV ariko kandi reka tunamushimire ku mwanya we yashoboye gufata arashika hano karibu cyane umukozi w'Imana yego murakoze cyane Imana y'umugisha mumeze neza cyane bashimana igitondo cyari kimeze gute ku mukozi w'Imana tondo ni ciza mbere mwiza n'indwi nziza n'ukwezi kwiza kudasanzwe kujya ivyimejeje kwezi tuzobona mu bwiza bw'Imana bukomeye cyane kwezi dufise mu gikorane kuri Mise Vivant tariki 2021 kabisa turi kumwe na Prophet Modeste Prophet Modeste uno munsi nibaza mvuze Prophet Modeste nibaza ko umuntu wese aca bona buri cyo yifuza buri cyo ashaka kumubonamo cyangwa bamaze kumubonamo iyo haje izina Prophet Modeste ubwawe we izina ucubona iki muri rusange kumbure reka tureka abakunzi ba Star TV no musari ko barabona muri jewe nezi nk'umukozi w'Imana ariko hari abantu iyo kenshi tuvuze izina ryacu nko ndashaka kuvuga ati Star Boy the Ship direct cyangwa nk'akahisi cyangwa abona ibintu bimwe novuga yuko ari point for kuri jewe cyane abantu uko bameze abantu buri munsi baba baraba ama point faible gusa iyo babona umuntu araba point for umuntu uzocumenya ko umuntu arabakure cyane kandi n'umuntu muzima hari nige binashika nka cyamvuga ati never give up bihora bishika Prophet Modeste cyane akavuga ati never give up bivanye n'ivyo muba mwaraciye mu ibyo navyibatsemo kera cyane ariko kera cyane niga muri primaire kubera ubuzima butari bworoshe narimo ndacamo bangombwa ko ico kintu ndaciyubakamo sinigera mvuga ngo iyo ngo reka subiremo imbaraga kandi zinyamamwe kuko nja gutangura ikintu namaze kubona ko hano bizogorana hano ntibizogorana mbega nzobandanya twese dufise uburyo tubayeho birashika umuntu akiyumvira ati akahise cyane
kuruta ukuntu umuntu yumvira kazoza. Kuri Prophet umukozi w'Imana yumvira kazoza cyane kuruta kahise. Niyumvira kazoza kuko birambwira ngo mwibagire ibya kera musingire ibiri imbere. Ni ijambo rikomeye cyane kabisa. Ibya kera ndavyibagira cyane nkaraba ibiri imbere ndiko ndakora. Biri muri kazoza. Kabisa imbere neza na neza twinjira mu tubazo dutandukanye tumwe usanga tugize na cyane cyane niyo societe tubayemo. Mwavuze yuko hari igikorane kigiye kuba. Sinzi ngo ni igikorane gishingiye kuki ariko kenshi yo mutuguye ibintu muramuvuga ngo bizuba bimeze uku. Nkuko mwavuze ati uyu munsi nta muntu azopfa azitaba Imana. Ni kijya gikorane nyene. Duhamagara abantu bose kugira ubutumwa bwiza abantu kugira ntibapfe ariko basinzire. Ni tariki 20 nkuko vyama nkuko wera yabitubwiye. Dufashe abantu kuvuga ubutumwa bwiza. Mpamagara abakozi b'Imana tariki 20 bose ko twoshaho umunsi ko Kristo Yesu ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Nivyo Noel turahagarika ibikorwa tukaja kwininahaza Pasika tukaja kwininahaza ariko ubu nipfuza ko canke nkuko wera aripfuza ko abantu bavuga ubutumwa bwiza bakamamaza ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Kuvuka ni vyiza, gupfa ni vyiza no kuzuka ni vyiza kumukiza, ariko kandi gikomeye cyane no kumenya identity yasize muri twebwe. Kuba abana b'Imana. Kumenya ko upfiriye muri Kristo Yesu adapfa ariko asinzira. Dufashe rero abantu nkuko twabihamagara umwaka uheze, dufashe abantu tubabwire ngo uwakire Kristo we n'umukiza ntapfa arasinzira, kuko abatamwakire baramaze gutsindwa n'urubanza, ariko abamwakiriye bo baramaze kunesha. Imana yo mwijuru bampera umugisha mu bikore ni kuwa mbere muzoze tuje mu bitaro bitandukanye aho uri, uje mu mihana aho uri, uvuge Kristo ko ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Ibe journée nationale. Imana yo mwijuru bahezagire. Amena. Uvuze ati igikorane gisubiye kuza kandi bisigura ko iri atari kigeze buri mwaka. Mwama mukoresha igikorane cyane mu mwaka burafise ibikorane mukora kanaka. Turafise ibikorane. Turafise igikorane cyitwa It's Over. Turafise igikorane cyitwa Explosion Revival. Ni igikorane gifasha abantu kugira mariage batari bwayigire. Dukora mu kwa gatandatu. Abatararongorwa bose bakazi. Bajya abantu babanye ata mariage habaye. Mu kwa gatandatu. Tuje tugira ikindi mu 8 tariki 15 cyitwa It's Over. Ayico cha tumwe nibaza na ka video waronse kajya ka video ibujya n'igikwane cyabaye ryayejo cabaye mu 8. Yego. Neza na neza uze kaya ka video numva umengano cyane ninjira directly bihuse cyane. Na ka video wagaragaje uvuga ati hano hari inzahabu, hari ibintu byinshi bitandukanye, ndetse ko hagiye kubona tugiye kubona amamodoka menshi asese karagenda atwaye ziriya inzahabu cyane ayandi mabuye y'agaciro. Ije navyo nibaza ko twabibonye nyene cyubahiro aduzi ibendera tije ni hectare menga n'amatoni 260 guco ni nkihenze ava mu gihugu cy'u Burundi tuja kudandaza hanze y'igihugu cyane mu mahanga. Kire kintu cyo bacabaye president ataragaragaza ko amabuye y'agaciro agiye hanze y'igihugu agiye kudandazwa cyane wagikoze after that. Bijya bintu twabitangwe kubivuga muri 2017. Hari video kuri YouTube nabaza konza kuguka gakuramo. Imana yambwiye ko inzahabu abantu bazozitora nk'abazitora hasi. Umuntu akavyuka mara kuvyuka gatora inzahabu hasi. Hama kijya gihe mu giro 15 mu 8 nambwiye ngo ugurura. Tangaza ko hari amakontinera agiye atangure gusohoka mu gihugu cy'u Burundi. Mu byukuri nta makuru twari dufise uko yabivuze Rosette nyuma y'amezi atanu, sorry nyuma y'indwi, nyuma ya weekend indwi n'imisi 5. Rero umva ko Imana ni nziza yavuze byinshi bya Mose kandi nibaza ko byose byarasohoye nuko amavideo ntaka tabashikiriye.
So abantu bashobora kwibaza ati ino video nibaza ko iyo bigaragaye kira gikorwa kimaze kuba uwo gira ayo maduti hamwe ushobora kumworienta kumva akavuga ati reka hari abantu usanga ari bato bakavuga ati je ndi Toma ntegerezwa kubona iyi post umunsi yabahaye n'umunsi kira gikorwa cyabaye igikwane cyarabaye acaja kuri Facebook yacu akaraba ama image en photo ukuntu byari bimeze ca bihuza yego kabisa cyari igikwane cyabereye muri Nyabagere conference sindaswa muri Nyabagere conference iyi ngiyi yo kuri Gardino Kamenge kabisa. So je nibaza ko uno munsi twese dusungwa n'Imana kandi mu bihugu novuga yuko je namaze kuja muri East Africa yose mu bihugu novuga yuko tugisenga kuruta novuga yuko turabambere muri East Africa kwako yarageje kura ibindi bihugu uburyo bitaho gusenga sinzi ariko ko turabasikama mu gusenga dono ariko icyo nabonye mu buryo bugaragara yasanze igihugu cyacu dusenga twitaho gusenga cyane kuruta ibindi bihugu sinzi ko namwe icyo kintu mumaze kukira kubera nije kuraba n'ibindi bihugu oya Barundi ntidusenga dukora gute Abagande barasenga cyane Abanyarwanda barasenga cyane oya ariko bije bihugu navyo bibamwe ibindi bintu atari barasenga cyane Abakenya barasenga cyane ariko ibibera navyo usanga birenze kuruta bibera hano plus hano habaga kiza kenshi plus n'ivyaha biba byinshi kubera avuga ngo sukira imvura ababi n'abeza iyo rero Imana itanze revival yishutse ubwiza ku gihugu umusuma arashikirwa uwo musambanyi wavuze agashikirwa bya bindi byose umumekanisi agashikirwa umutekinisi agashikirwa umuvuga butumwa agashikirwa abantu bose barashikirwa aco gituma ahantu uzobona hari revival ubupfumu babwishi cyane gukomera ugakomera abakozi b'Imana nabo nyene bagakomera Imana ikabaha imbaraga zidasanzwe so rero nuko bigenda bisigura ko rero twebwe hano imbaraga sikirenga ku bakozi b'Imana nawe urimwo ndimo nishizemo nidusenga kawaida imbaraga par exemple nko mu Bugande mu Bugande hari umuntu ku musozi usanga hamaze imyaka 3 yazewe no gusenga gusa harabusanga niyo myaka bayirenze hano kugira ubone umuntu yamaze umwaka indwi yonyene ku musozi ni gake bishoboka urabyumva hano kugira ubone umuntu afise vewiti yagiye gusenga ku musozi ntibishoboka ariko mu Uganda ziba ziparitse Kenya ziba ziparitse Nigeria ho n'ibindi bintu Ghana n'ibindi bintu so cyangwa turacyari hafi kugira aha mu gihugu ubona umuntu yisonzesheje amezi 5 biragorana ariko uwobona umuvuga butumwa cyane umukozi w'Imana Chris Ndikumana uburyo atembera Afrika cyangwa akaja ni Burayi ucumenga ucuha imagine ko Burundi dusenga cyane Imana imugisha cyane amavuta menshi hagira umuntu mukurikirana cyangwa you support ndamukurikirana nta biraki kuvuga ati bino bintu reka shobora no kubipinga bivanye uburyo akawurabo ariko agaragaza gutanga ubutumwa bwiza oya sishobora kubipinga ko abantu bamwise umufrimason je bonezera imbaraga z'Imana cyane igiki kintu Imana idashobora nta na kimwe Imana idashobora ahubwo candavyizera kugira ntagura ubwenge bwanje burya nta kintu kimwe Imana ishaka gukorera utakizi ku Mana nta miracle Japon ibaho Imana gukorera ikintu bigeze gushira mu bwenge bwawe kuko uyu munsi we tubyutse twagwira mu stanteri wowe usara kubera mu bwenge bwawe nta biri yo ari surprise nyine baye niba ba surprise ibaho kubera ko mu bwenge bwawe ugeze kubishira ariko gerageje kuraba uburyo Chris akora ndabona umenga hari ukuntu hari abakozi b'Imana bamwe bahani wacu umenga basa n'abapinga uburyo ari gukora tuvuge ko mu bikorwa by'Imana harabaho concurrence ukabona undi mukozi w'Imana si concurrence Yesu yapinzwe n'abakozi b'Imana batatahura
uravyumva Sigura ko mu bakozi b'Imana batari babirimo atagutahura bafise batatahura ukuntu hema arakora kuko bari abanyabwenge b'ivyanditse nabari barize Bibiliya cyane bari abasadukayo nibo batwara ishengero bari abayuda ishengero ryatwogwa n'abayuda kabisa ariko muri imvye yamwe yaravuze ngo biyobora abayuda bisubira n'abafarisayo so bamutahuye gose twese tumutahuriye rimwe ubwo ntibacise umukozi w'Imana ko Bibiliya yavuga ngo bazobanka bazobatuka bazoba ibindi kabisa nk'umukozi w'Imana hariho challenge zimwe ziba zikavuga ko mugabo ugasanga kumbure bari abantu bishikuka hagarara imbere ukabaha ubutumwa birashika nawe kwimvira ati mbega kino kineki ishobora ku affecta bari abantu for example ubu ngubu hari ikintu cyari kimaze iminsi kivugwa Prophet Modeste yarahukanye ijambo ryaje rivahe ryaje riganahe bo numva shaka kumenya source yacyo ko kuvuga ati Modeste nanje no kuri byo navyumva ko kubana kubera ko jera fwa pastor kumwe kuri airport numvise telefone chérie yalo madame vuga ati none ko bapost inzego yarahukanye naba numva ari kupanga nyene ivyumviro by'abantu ivyo abantu bakwipfuriza uzuwe umuntu usiga abandi uzuwe umuntu ajana n'abandi uko bibasize basigara mu mugongo wawe nabwo kakuvuga gute we barimo barakubona mu mugongo wirutse muri atletism bakubonye mu mugongo ne barareka kuza kuvuga ngo reka kana karashitse yagiye yadusitse yirutse that's why they said je navuze ati povugana na madame ko gukono biko bigenda none ko havuze yarahukanye nimeze gute ubundi yarahukanye waruzi ngo byara narabibonye tu sinavyitaho kubera ko nabibonye cyane kuri Facebook ico gushimisha umukozi w'Imana Prophet ico gushimisha nta n'umunsi n'umagenda nashwana na Adamu wanje ubundi tuvyita ibitero bya Satani oya tuvyita amajambo y'abantu ariko ni Satani aba kandi atagitero kigeze cinjira muri jewe ariko ni Satani aba yabakoresheje sinzi boni kujya gutera grenade mu kindi gihugu asanga ntirishitse kubera ko hari ibihugu numvise ngo hari ibintu babiri hejuru mu buryo gutera hari abantu bakaya content nene ubizi kumbura imbuga zaho gira ziduge cyane abantu bakaya content ko umuntu yavyutse mu gatondo ngo barundi bameze kunuku kandi atari byo ntibigeze kuvyuka bavuga ngo airport yafashe banavuga ari yo ndibazi ngo yafashe mu ntiko irakora indege niwe nazibona nkuko zururuka vuga my goodness what waramaze n'umwanya munini amenyesha makuru n'abagenzi bawe urabazi agiye mu create content oya je ikintu maze kubona izi content yuko wahukanye iki n'iki n'abantu bapinga abakozi b'Imana banashima se bamenyesha makuru n'aba content creator usanga kuri za Facebook abona abakozi ba Satani nyene uyu muntu atemera umukozi w'Imana wari umukozi wa Satani ibigwanisho bya Satani ngo buriya bangu utari ku ruhande wacu ono mwase ubutumwa bwiza so unkundire mvuge rino zina ubundi biramaze gushika ukagiranira conversation n'uwo bita Chimamanda basi mukanaganira because uburyo akuvuga umenga n'uburyo akuzimo cyane umenga mwarabanye nta musi numwe ndamuzi ndeka ko no kutangura kuvuga yatanga kuvuga jewe kera cyane hari muri 2018 amen Jenny tuzinanye ndamuzi no kuri Facebook nta bintu byiwe mbona yarambrotse usanga utanga ama views cyane yarambrotse hajya agupostinze we nta nubibona mbona sofu ico ndunyikiwe n'undi muntu Jina ngira ubundi akora post kuri yozi hari abandi bikira nkavyugura bikanka nkaca ibintu ndunyikiye n'ibiki kokana kayabo so aho naho ntuzenya yigeze ico nyene warumbajije yarakivuze yari ni message nakuye muri groupe yo kuziko ni groupe y'umuntu yakrewe n'umu docteur w'umugenzi wanje psychologue ashiramo ndafata ndakotinga
le message aco gituma message ntigeze shirako kale practice ya posting saba abantu bacu bayi posting sije bona yi posting uzurabe kuri poste zose ndashira ko umuntu ya posting ico kintu okay avuga ati ni jewe canke namenyesha makuru bacu ndamubajije arambwira ati iyo nkuru nanje ndayikuye handi hantu si yanje nabonye bafasha abantu ndayizana muri group cyambwa nanje ndashaka kuyipostinga ko umuntu yafasha abantu ndayizana ndayipostinga turavuga na source oya sinigeze mvuga source kuko nitwaye tuzivuye okay nawe yituye muri group nkuko rero aca aravuga ngo urumva ngo naciye mbona ikintu yanditse baci bangirira ntuze nyakopye kore barandungikira ngo iki cyo naciye ntwenga bati wapi turumvise ko musanga mukora ibikorane na cyane cyane ko hari igikorane mama mutegura buri mwaka babantu babanye batakoze mariage mukanabasengera kumbure bakore mariage kumbure bishore kugenda neza cyane iyo bishitse ugashikirwa niyo kendo cyane bakakuvuga ukutari wahukanye hazi iki muri wewe na cyane ko wamuhagaze imbere yabo bantu uhubwo butumwa kugira ashore gukora mariage nukuri nta na kimwe nakubwiye je nabaye forme ndi umwana muto ko nigeze kuvugwa ko nigeze kuvugwa neza kugenda uko nuko igihe kimwe bigeze kuvuga ko ntavutse ariko havutse igikoko hejuru ndi umuntu hasingira amaguru ngira waravutse bakwita igikoko ko hejuru na ukiri mutonya aho nari mvutse kwa ngeskendo nyinshi kuri mutonya wavyumvise kubera ko mama yari yatevye kwibaruka bya bindi basenga ugasenga kumbura imanika hariho n'ibindi vyabaye bitari vyiza hama ico gihe mvutse abantu bakaza kunda baje kunda bamwe bagaca genda bavuga ngo yango ntiyavyaye umuntu ngo yo ngo hejuru n'umuntu ngo hejuru naho n'impene kandi umeze neza ra none umva no bankitinya kuvugwa from nuko umuntu usa neza ra avyomba rero kuvugwa ndayimenye ubundi wavukiye mu content navukiye baba ayi bayita amavuta yego wabavukanye ngo umuntu yamvuze oya nukuri ivyo je nivyo wapi kabisa mu rugo bimeze gute umudamu hari yanye ameze neza araho mwana araho twese turaho akomeza gutanga ubutumwa bwiza yego tumeze neza umuntu mu gikorane yanabivuze rero turi no mu gikorane mwamaze kubona umubebe yego yanabivuze turi no mu gikorane yabivuze duheje igikorane nawe nyene yari mu gikorane cyagiye naratwenze cyane mbaje cyaje mwamaze kubona umubebe mwarungutse yes okay ndibuka mukora mariage abantu baza bafata ifoto ndamu wawe ati warahejeje bya bindi bimwe vya mutima atubwira ati bwakoze mariage nyuma y'amezi 3 cyangwa ikibondo none abantu bavuze bavuze ati modeste ati yararungurutse ataragera banavuze ko ndumusuma none sivyiza yabo batari basuma babayeho gute bibaza ko babayigira mu bundi buryo cyangwa gasanga bakora ubundi busuma nyene usanga tutazi ibintu biragoye kubera ko isi no kwemeze stable no gusa ashobora urabe nawe ntibama bavuga yuko natashe umwisema ngo ndanamuseka batazi ko nibereye mu kazi uri mu kazi hariho urumva abantu je sindi hari gihe nicaranwa banone amashuri twagiye ko yapfuye iki nk'abarundi hari gihora n'umuntu kavuga to yarize kutamenya akazi k'umujournaliste kutamenya ko umujournaliste ategeza kwikreera igikorwa so ivyo bintu biratangaje cyane komeza mutwigisha ijambo ry'Imana ngira tuzotaha ako nibagutahure kuko niko kazurimo nuko nibaza ko kandi uzusuye gushavura oya nta musi mbega umukozi Imana babwira ikintu basengera gute oya baye bandanye biragoye ko no shavura kubera ko ari ubuzima nakuriyemo atari byiza mugabo Imana yarakoze umeze neza ndashima nubwo nyene tutaragera aho twifuza kugera
biragoye yuko wombabaza jewe narababaye bikwiye ariko Imana yarahezagiye so nibaza ko igikorane mwumvise ko hari next week subira mu twibutsa amatariki n'amasaha amatariki 20 itariki 20 mu buryo budasanzwe turifuza ko abantu bose kuva isaha imwe gushika kuva saa 6 z'ijoro gushika izindi saa 6 z'ijoro twaba turimo turavuga ubutumwa bwiza kabiri duhagarare cyane cyane tubwire abantu bose ubwa ntagire umuntu adupfana ariko basinzire ijune samor kuri twese aho wegereye ntagire umuntu agupfana utamubwiye Kristo wishemo nyene kwa ijune samor ahantu hose uri kabiri iyo minsi yose ko ari 2 tuzotangura saa 8 hazoba harimo gusengera abagwayi nkuko mubizi Ingabire Imana yampaye hazoba harimo gusengera igihugu hazoba harimo nkuko bisanzwe kurekura ubuhanuzi kandi busohora ava yuko umwaka uhera kugira Imana yacu dusoze umwaka bimeze neza karibu rero wowe upfuza kugirwa neza n'Imana wowe ugwaye wowe urushe wowe uremerewe ufise umuntu ajyamye ngaho mu nzu zo muterura umuzane wowe ufise umuntu agwaye uzomuzane wowe uzi ko hari umuntu ufise bambitse ibintu ku kuboko kubera kuvunika ku maguru umugongo izosi uzomuzana uzobona ikiganza c'Imana no gukora ku Imana murabizi neza iyo ngabire Imana yarayimpaye yo gusengera abagwayi bagakira cyane cyane abantu bagiye bakora ama accident kabiri abantu bahuye n'ibisebe byizanye uzoze uzobona ikiganza c'Imana no gukora ku Imana gatatu uzoze Imana izohishura amabanga ibintu utaruzi mu bijanye n'ubuhanuzi iyo ngabire Imana yarayimpaye kandi iracakorera fonctiona karibu Imana izo kwereka kandi izo gukora ibikomeye mu izina rya Yesu Kristo twizeye ko kizosumba ibikwane twakoze uyu mwaka abari bahari itariki 15 z'ukumunani narabonye ubwiza bw'Imana narabonye ukuntu ibimuga bihaguruka je nashitse muhira ndavye video ndavuga ati nivyo canke bigirishije ari ubona umenga abantu bari bavyigishije bari batambuka ariko no kuvuga ko ni Imana igihe ubuzi formule bikoregwamo ntiba bikiri ivy'Imana bavyise bya cyogiye naho wamaze kugwa rero karibu Imana yo mwijuru izabamera umugisha Imana yo mwijuru zo bahezagire n'izina rya Yesu Kristo we Nazareti kandi amabisa batahana azoba hari tuzoheza kare saa 1 kuva saa 8 gushika saa 1 mabisa atahana abantu azoba hari kabisa mu gusozerana mva no kubaza kino kibazo yego muri Bibiliya ngo no handitse ngo bujyanye ngo kwiherezo hazoza abavugishwa b'ibinyoma iki niki babantu tuzoba dushaka babavugisha tarabi ibinyoma tuze dutahura abibinyoma n'abatari ibinyoma gute iherezo turirimwo nibaza ko buri muntu wese agira iherezo giye iherezo turirimwo aco gituma Kristo yavuze ngo mu misi zoza kandi mirinde c'est-à-dire ko ibinyoma bari bahari yavuze ngo mwirinde inyigisho neza yavuze mu ico gihe so abo bamyeho ngana wa muntu injavye zamaho nebera kuruye ku mugozi w'Imana kuvuga injavye zamaho nansivye ariko mingana injavye abaja ubutumwa bwiza bamaho okay ico catse kuvuga kabisa ega tubashimire cyane kuduhereza umwanya nibaza ko tuzoza kwakira ubutumwa bwiza ubutumwa bw'Imana ikumbure bibaye ngombwa tuzana busangize n'abandi kuri Mise Viva karibu cyane niho bizobera abakunzi ba Star TV nibaza ko address yashoboye gutangwa ahazobera igiteramo no munsi nibaza ko twese ariho tuzoba turi kugira dushobore gusigwa amavuta y'Imana amen tubashimire cyane natwe turabashimiye Imana mujibaho umugisha turashimiye n'ukuntu mugira amatsiko ya murakoze cyane Imana go umugisha cyane izina rya yes abakunzi ba Star TV Imana ibahezagire cyane mwese mwari kumwe natwe ariko uze gufata ino video yihereza abandi kumbure ico gikorane tuze tugisibemo ntihagire umuntu azovuga ngo sinagiye kwera ko atabutumwa nabonye ubutumwa burahanyene
nibaza ko twese tuzohurira muri ico gikorane kugira tuje kumviriza ijambo ry'Imana dutahura ijambo ry'Imana bibaye na ngombwa tunarisangiza abandi Imana ibahezagire cyane mwakoze kubana natwe merci beaucoup amen amen